Сынтәа инаркны зцәа зтәым, насгьы ахшара зауа аҳәса ирзыршәо аԥара иацҵоуп. Дара мызкы 30 нызқь мааҭ рырҭалоит. Ари астатиа иаҵанакуа рзы афонд абиуџьет аҟны 43 миллион мааҭ азԥхьагәаҭоуп 2025 шықәса рзы. Зцәа зтәым аҳәса анкьа ирзаҳшәон 10 нызқь 200 мааҭ, уажәы иаҳшәалоит 30 нызқь 300 мааҭ. Уи иабзоуроуп ҳара ҳфонд авзносқәа еиҳахеит, афирма ҿыцқәа аадыртуеит, уи зегьы иацнаҵоит ҳара ҳбиуџьет иҭало авзносқәа зегьы. Нас излаҳалшо ала ҳаргьы социалтә апособиақәа рызегь маҷ-маҷк иацаҳҵар ҳаҿуп. Аусбарҭақәеи аиҿкаарақәеи рҿы аус зуа аамҭала ианычмазаҩхалак ироуа аԥарашәарақәагьы ирыцлеит. Уи азы афонд аҟны 21 миллиони 950 нызқь мааҭ азԥхьагәаҭоуп. Ачымазцәа рзыҳәан иаҳшәон 15 нызқь 100 мааҭк, уажәы иаҳшәалоит 22 нызқь 600 мааҭ. Инфляциа ҳамоушәа ижәдыруеит, убри азыҳәан иацҳамҵар ада ԥсыхәа ҳмоуит. 10 шықәса инеиреиҳаны иҟаӡамызт уи аҩыза ашьҭыхрақәа. Иааидкыланы Аԥсны асоциалтә бгаԥсеи аџьахьчареи рфонд еиуеиԥшым астатиақәа рыла аԥара ззыршәо шықәсык иалагӡаны 6000-ҩык рҟынӡа инаӡоит. 2025-тәи ашықәс азы абиуџьет иацҵан, уи азы 200 миллиони 32 нызқьи иазгәаҭоуп. Ари амза ҳбиуџьет аҿ ҳара ҳалагеит аусура амза 15 инаркны, 4 миллионк инеиреиҳаны иаҳшәахьеит абри иахьатәи амш азыҳәан апособиақәа, асоциалтә пособиақәа рызегьы иаҳшәахьеит. Ашықәс нҵәамҭа азыҳәангьы ҳара уал ҳамамкәа ашықәс ҿыц ҳаԥылеит, ақьаадқәа рызегьы еиқәыршәаны иҳауз аԥарақәа ауаа, организациақәа рызегьы рзаҳшәеит. Афонд аҿы ари ашықәс азы 23 миллион мааҭ асанатортә ҽыхәышәтәра иазоужьхоит, ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәра аус азы 37 миллион мааҭ азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.